Үлзы һайхан Һүдэнтэ нютагнай сангай хүжөөр манарба, сагаан эдеэн дэлгэржэ, сэдьхэл манай бадарба. Сагаан һайхан сэдьхэлтэй, сарюун гэрэл асарһан Сагаан һараар, Сагаалганаар амар мэндэ! Үлзы нангин үнэтэ арюун хэрэгээ үеын үедөө үсөө саашань дамжуулхал. Арад зомнай жаргалтай байг лэ, адуу малнай арбинтай байг лэ. Басагад хүбүүднай бэлигтэй байг лэ, үбгэд хүгшэднай буянтай байг лэ. Эхэ нютагһаа элшэ хүсэ абажа, элүүр энхэ, амгалан тэнюун ажаһуухамнай болтогой. Сэдьхэл арюун, сээжэ һонор, байдал тэгшэ, буян хэшэгтэй булта бүгэдэ ябаял даа. Алда хадагаар аба эжыгээ золгожо, анхан урдынгаа ёһо заншал һэргээе, анда нүхэд, аяга сайгаа үргэжэ, амар жарган үринэрөө үргэе. Түрэһэн гараһан газарай түхэл шарай сэбэрхэн, аба эжын шэлэһэн тоонто нютаг сэнтэйхэн. Олзо хэшэг буужа байг лэ, одотой заяан мандажа, огторгойн бурхад харалсажа байг лэ, оршорон дэлхэй үршөөг лэ, булта арад зон амгалан байхань болтогой. Сагаалган, Сагаалган, сагаагаа үргэе, сэдьхэлээ сэхэхэн сайхан хэрэг бүтээе. Һаруул бодолтой, һайхан һанаатай, сэсэн үгэтэй, сэбэр сэдьхэлтэй, нартай зугаатай, налгай жаргалтай, элбэг баян, элүүр мэндэ, энхэ амгалан ажаһуухатнай болтогой. Холын холо, холын холо газарта ходол шамтай һанан ябаалби. Һаруул сэлмэгхэн наһанайм нангин Шүтөөн нютагни. Аян замай агтын жолоо баридаг, аяг зүлгэ арад зоноймни аяг ангын хангалтай Алтан үлгы нютагни. Амар мэндэ, амар мэндэ, нютагни, аяар холын замаар шамда ерээ. Ажабайдал 1972 оной хулгана жэлдэ хоёр сагаан мэнгэтэй 22-дохи выпускын зүгһөө һайн һайханиие хүсэнэбди. Агын нютагһаа түрэһэн Һүдэнтэеэ 22-дохи выпускын хулгана жэлдэ 72 оной үетэн нүхэдһөө даануудайнгаа угтажа байхада маанад баяртай байнабди. Тиигээд Сагаан һараяа угтаял даа, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа, ногоолжо ябаял даа. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, айл аймагтаа, арад зондоо ута наһа, удаан жаргал хүсэнэбди. Үглөө бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүхэн һайхан үгэ дуулажа, наранай толо хаража, наһанай дабаа дабажа, дундагүй дүүрэн, дутуугүй хүсэд, дүрбэн тэгшэ ажаһуухатнай болтогой. Энэ һайхан хулгана гаража байһан жэлдэ бултандатнай энхэ элүүр, һайн һайханиие. Өөрһөөшье бии буянта хулгана жэлдэ 1972 оной өөрынгөөшье нэрэһээ, аба эжынгээшье үеын, өөрынгөө гэр бүлынгөөшье нэрээр гээд бултанда халуун баярые хүргэнэб. Амар мэндэ, Һүдэнтын нютагайхиднай! Гаража байһан хулгана жэлээр таанадаа амаршалжа, зориһон харгытнай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай урагшатай байг, үдхэһэн малтнай үдэсэтэй байг, аажам таламнай үржэмэлтэй байг, таряа талхамнай ургасатай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг, арад зомнай жаргалтай байг. Хүндэтэ нютагайхид, Сагаан һараар амаршалаад, таанадуудаа бэедэтнай энхэ элүүрые хүсөөд, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Нютагайхид, Сагаалганаар! С Новым годом! Энэ Сагаан үдэрөөр, Сагаалганай үдэрөөр таанадые, нютагайхид бултыетнай амаршалнабди. Манай 22-дохи выпускһаа хоёр гар мэнгэтэй. Сагаалганаар! Сагаан һараа бултадаа угтажа, сагаан эдеэгээ дэлгэжэ, сагаан сэдьхэл дэлгэрээ баһа дэлгэжэ, булта согтой зугаатай Сагаалгаяа угтаябди. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Наада, наадая, наадая! Арилдаан эхилбэ! Шадамал минь шамайе. Хоёр һүниин нааданда холшордохо шамайе. Сэлэнгэ